That seems to be amazing. And Ukuba also, ndicinga into when I'm thinking of something, ndisho ukuZuma ithetha. I find Father Zuma talking about it. Ukuba uZuma uthetha into If Father Zuma says uthetha something, into endiyicingileyo. he says something that I've been thinking about. Asizange saba nexesha We have never had time apho siphikisana where we are arguing ngombono. about an idea. Unqamalala akekho namhlanje. Father Ngamalana is not here today. Ohambile ungaphandle He's gone abroad ngenxa yalo mbutho. because of this organization. Mina ndithetha ngemibutho. You are just talking about different organizations. Ndadlula emibuthweni. Our Father has passed into those Ndithetha organizations. ngombutho. Talking about an organization. That is why Kungoko, undibona ndinxibe you see our Father adorned le regalia. in this regalia. Ndinxibe le regalia Father is wearing this regalia ngoba mna nditshateli udivosa. for I'm not getting married to divorce. Nditshateli unaphakade. I get married for everlasting life. Njengoba undibona ndihamba nenkosi nje. As you see our Father Suke walking impanda kings, zondidivose nazo. because our Father will Njengoba never. undibona ndihamba nomkhonto nje. As you see him walk with Socinga into the yoba ndazondidivose nabo. never think I will divorce with them. Nani sikosi. To you, Yazi nixokisiwe kunxamalala. I know people lie about Baxelelwa something. zonke izinto ezikhohlakeleyo Said open ukuze ningamthembi. that not trust Zuma. Kodwa inyaniso ithi But the truth says, ukuba ngaba ucorrupt uZuma if indeed he is corrupt, kutheni engekho jele? why is he not in jail? Kutheni ezawuvalelelwa uZuma into ephantsi ngohlobo into yoba engakange aye ematyaleni? Why would he be jailed for such a minute thing that he did not Kutheni attend the court proceedings? kuzokriyeyithwa Why there is some creation umthetho ongekhoyo and non-existing uyekwe law okhoyo and forget about the existing one, ugwetywe yena? and then he is now sentenced. Andifuni into yoba nibe nikholelwa amanga. I do not want you to believe lies. Yabona njengoba silapha You nje see, as we are gathered here, ukuba nikholelwa uba uZuma icriminal if you indeed believe that Zuma is a criminal, kutheni ngekho jele? why is he not in jail? Le nto inyani yaziwa It is because the truth is known. akayo criminal. He is not a criminal. Ukuba ke uyicriminal If indeed he is a criminal, akayiyo yokuqala, he is not the first one. uYesu Kristu yokuqala. First one was Jesus Christ. Yesu Kristu Jesus Christ, wabethelwa kunye necriminal he was crucified with criminals ngenxa yenyaniso. because of the truth. iBhayibhile ke ithi The Bible says, the truth will set you free. inyaniso iyakukhulula. Ukuba ke ubethelwe ngenxa yenyaniso, If he is crucified because of the truth, then uNkosile will always be with him in the paradise. ke ngoko uNkosile uhlale naye. Njengoba uYesu Kristu wakhetha As ukubhala criminal while he was hanging on the cross, uparadise kababa.